Гитче Къарачай районда Первомай элни орта школну ремонту тохтаусуз барады. Зеленчук станцияны къуралгъанына 165 джыл толгъанына аталып, элни джамагъаты уллу байрам этди. Бюгюнлюкде орамланы къышха хазырлау, транспорт джюрюген сагъатда адамланы джарсыулары болмазча этиу ишле барадыла. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Бютеу къралыбызда кибик, Гитче Къарачай районну ичинде 50-де талай школгъа Россия Федерацияны Президенти Владимир Путинни проект программасына кёре деменгили ремонт этиледи. Аланы бири Первомай элни орта школуду. Быйыл май айда этилип башланнганды. Анда ремонт ишле къалай баргъаныны юсюнден Чотчаваны Ахмат хапар айтады. Россия Федерацияны Президенти Владимир Путинни проект программасына кёре деменгили ремонт этиледи школлагъа. Аланы бири Первомай элни орта школуду. Мында ишчи бригадалагъа башчылыкъ этген, кесини ишин уста билген, кёп уллу къурулушлада ишлеп келген Гербеклени Асланды. Школну иши бек джууаплы болгъанын джашлагъа айтып, ангылатып, хар бир затын да деменгили этип, барынча мадарланы къурагъанды. Былайда тёрт къабыргъасындан къалгъанын барын да этилликди. Къырып чыкъгъанбыз ичин, тышында бир кесек заты къалгъанды, къырыллыгъы, башын ауушдурабыз, къыйырындан башлагъанбыз ауушдуруп. Ичинде сюртюлгенин бир къат бир 90 процентге сюртюлюп бошалгъанды. Проводкасы да бир атылгъанды, кёбю къалмагъанды анда. Къабыргъалары зат атылып турады. Поллары уа? А полуна немебиз энди джете турады. Полларын да ариулап, джангыдан ариу плитка саллыкъбыз анга да. Бары да госстандартха келишген затланы барын да къагъытда болгъанын этерикбиз. Бир эски джукъ къаллыкъ тюлдю. Бары да этиллик. Къаллай бир адам болур бригадангда? Бригадада бир 10-15 адам болады. Къайдам, бир кюн выходной этелле, а то 10 адам хаманда да ишлеп турады. Разнорабочийле бар, усталары, электрикле, уста джашла. Ала бир джанындан бири, ну, бир 15 адам кюнюне ишлейди бир школда. Башы да ауушунады, къыйырындан, ар джанындан кёрген эсегиз, чачып, барын да бирге чачып атып къоялмайбыз, ичине суу агъып къаллыкъды, погодагъа кёре бир кесегин алабыз, бир кесегин ызына сала, алай да башлагъанбыз анда. Энди ремонт этген бек къыйын ишди ол. Ама былай къарайма да, тышы да сюртюлюрге керекди, ичи да сюртюлюрге керекди. Башы да ауушуна турады. Эм къыйын ишни къайсы, къалайгъа санайсыз? Къайсы ишге санайсыз? Штукатурка этилген, къыргъан эм бек да букъу. Андан сора ма бу штукатурканы этген къыйыны да. Къалгъаны уже чистовойлагъа саналып барады. Штукатуркасы да эм къыйыны. Салгъаны да, алгъаны да штукатуркасы къыйыны. Аллах айтса, ким биледи, созмайын джылны аягъына бошаргъа муратыбыз барды. Школну директору кёп джылланы бу школда сабийлеге терен билим берип, джашауну кенг джолуна чыгъаргъан Хапчаланы Али да къарагъанлай, кереклерине да болушханлай турады. Была 1 майда келип башладыла, бир да аламат башладыла. Отдельно крышагъа бригада келди, токчула отдельно келдиле, тышын къобаргъан, ичин къобаргъан. Эм ма бюгюннге, майны аллындан башласанг, ич джанын къобарып, ич джанын тогун салып, сюртюп чыкъгъанла полностью. Эм ол крыша бла кюреше туралла. Энди экинчи узаллыкълары токну тартханла. Бу баргъанлары бла барса, быланы берликлери 25-чи джыл сентябрда. Аны джетдирирге ол заманнга даже алгъаракъ бошарбыз деп аллай акъыллары бар. Аллах айтса. Ну, башлагъанлары бла баргъанлары, ту машалла, джашлагъа тёрт-беш бригада болуп, не кече джокъ, не кюн джокъ. Разыма, бек аман ариу бардыра туралла бусагъатда. Капремонт деп аты алайды. Капремонтха десе, артыкъ хуна къошаргъа джарамайды, хуна кетерге джарамайды. Ол планда неси бар эсе, аны уа кирпичин ачхан, ичин, тышын да полностью сюртед да чыгъад. Отоплениясын къобарып атхан, сууун къобарыб атхан, тогун къобарыб атхан, полун къобарыб атхан, эшигин, терезесин, ол керексизин, ауушмазлыкъны, ол кесибизде пластик болгъанла къалгъанла. Къалгъанын барысын да ауушдуруб чыгъат. Столовыйну ичин полностью чыгъарыб атхан, бек аман, аламат, айры зат боллукъ деб турама мен. Джангы да, ол къабыргъаладан къалгъанын джангыртыб баралла. Энди муну къуру ремонт бла къоюб олтурмайын, былагъа отдельно сумма берилиб, на оснащение келеди. Кабинетлерине, спортзалына, барысына да алгъаракъ чек-листни ашыралла, къарагъыз да, сайлагъыз, количествосун айтыгъыз деб, ол къагъыт уже 2-3 ай алгъа да келген эди. Аны барыбыз да бирлешиб, учителле да джыйылыб, родительлеге да оноу соруб, аны къагъытын ашыргъанбыз, разылыкъ табханбыз. Энди бу битерини да сакъламай, ол оснащение акъыртын къыйырдан келиб башларыкъ дейди, ол бир школладача. Сора анда уллу спортзалгъа тиймейле, эшиги ары джанда да аламат болуб къала, арт джандан келиб, джыйыб, ичине джыйыб барыб, сора бошалгъандан сора уже установка. Аллах саулукъ берсин барысына да, глава республики Темрезов, бизни главабыз, бек аман кючлю программады. Бек аман уллу хисаб, кюч салынады. Аллах кючлерин кёб этсин, саулукъларын уллу этсин. Но разыбыз. Школну ремонтун этген джашла элчиледиле. Ала да ишчи къоллу болгъанларына къууанадыла. Быллай ауур ишлени эте келген уста къоллу джашланы айырыб алгъандыла бери. Джайны исси кюнлери къысханлыкъгъа, анга да къарамай, эртденбла эртде келиб, ингир кёз байлана ашхамда юйлерине кетедиле. Материалла джетишмей заманны созмасала, белгиленнген замандан эсе ишни алгъаракъгъа тындырыргъа муратлыдыла бригада. Тотчуладан Ахмат Муков, Ренат, «Джангылыкъла». Зеленчук станцияны джамагъаты бу кюнледе 165 джыл толгъанына аталгъан байрамын белгиледи. Андан бир репортажгъа къарагъыз. Зеленчук станцияда джашагъан адамла кеслерини байрамларын эртденбла да башлагъандыла. Ала Зеленчук станцияны уллу храмына келиб, рахатлыкъны, мамырлыкъны сакълай джан берген джашла бла къызланы эсгере, апостолла Пётр бла Павелни атындан тилекле тиледиле. Станция ишлениб башланнган заманда бу джерни аланы атлары бла белгили этгендиле. Зеленчук станцияда кёб миллетлени келечилери джашайдыла. Аланы бир къауумларыны динлери башха болгъанлыкъгъа, бирликде, шохлукъда джашайдыла. Байрамлагъа келиб, бир-бирлерин алгъышлайдыла. Зеленчук станцияны байрамы бла республиканы башчысы Темрезланы Рашид, Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыуну председатели Александр Иванов, Краснодар крайны губернатору, Къобан къазакъланы атаманлары, аны кибик дагъыда кёб башха джерледен, шахарладан алгъышлаула келгендиле. Зеленчук районда бизни миллетни келечилери да кёб джашайдыла. Къаллай байрамла болсала да, ала бизни алгъышлагъанлай турадыла. Аны юсюнден айтады МВД-ны Зеленчук эмда Уруб районларыны ветеранларыны советини тамадасы Батчаланы Мухат. Бюгюн бек уллу къууанчды бу Зеленчук станцияда. 165 джыл болады станциягъа. И хаманда да биз келиб, ма бу станцияда орус да, къазакъ да, къарачай да, кёб миллетле джашайла. И бизни къууанчларыбыз биргеди. Бизде къууанч болса, къазакъла, орусла бизни поздравлять этелле, къарачайланы муслиман праздникле бла, Оразада, Къурманда. Биз да ма быллай православный праздник Петра и Павла, биз да келиб, ма къарнашларыбызны, къазакъ, орус къарнашларыбызны алгъышларына келиб, хаманда бирге ма алай встречаться, ма алай этебиз, ма быллай байрамланы бирге этебиз, къууанчланы. Бурун заманладача станцияны ичинде джашагъан къазакъла келген къонакъларын да чакъырыб, байрамны башлай, эртдеги адетлени бирин этиб, тилекле тилеб, джылы хантладан ауузландыла. Джылы кюнде солуу паркда олтуруб, эсге тюшюре кёб хапарланы да айтдыла. Байрам кюнде спорт эришиуле болмай къалмайдыла. Аланы хазырлаб кюрешген 4-чю номерли орта школну устазы Текелени Али да хапар айтды. Бюгюн День станицы, барыгъызгъа да ашхылыкъла тилейме. Къайдам, саулукъ, байлыкъ, не да, не хурмет бар эсе, барысы да бу миллетни юсюнде болурча, бизни станицада ненча миллет джашай эсе да, барысында да болурча. Аллах саулукъ берсин барыгъызгъа да. Къаллай байрам болса да, Зеленчук станицаны ичинде уллу стадионда спорт эришиуле болгъанлай турадыла. Бюгюн да жаш адамланы, сохталаны арасында талай тюрлю эришиуле болдула. Хорлагъанлагъа махтау грамотала бердиле. Аланы арасында гир кёлтюрюуден Медногорское посёлокдан Орусланы Аслан, Иссаланы Халит, Петров Николай алчы орунланы алдыла. Былай бир кётюрюу ючюн бир жыл тренироваться этгенме. 27 кере кётюргенме, ол бир жыл 20 кере кётюргенем. Бу рекордуму станицаны кюнюне этеме посвящать. Байрамны эм уллу жетишими Жарыкълыкъ юйде уллу концерт болгъаныды. Анда Зеленчук районда Жарыкълыкъ юйюню артистлери эмда республиканы ичинден кёп артистле жырладыла, тепседиле. Келгенлени кёзлерин ачдыла. Сатчаланы Ахмат, Савенко Ольга, «Жангылыкъла». Кёп болмай Черкесск шахарда орналгъан «Жашил Айрымкъан» деген маданият-солуу паркда Шимал Кавказны халкъларыны миллет фестивали болду. Байрам къалай ётгенини юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Жашил Айрымкъанда бардырылгъан фестивальда Шимал Кавказны миллетлери кеслерини кийимлерин, сауутларын, адетлерин, жырларын кёргюзюп, жыйылгъан жамагъатны сейирсиндирдиле. Быллай фестивалла миллетлени арасында шохлукъну жолларын бегитедиле. Зумрат, кесигиз да билесиз да, халкъыбызны историясы, заты, хапары жыр бла, культура бла келеди, тепсеу бла. Къайдам, Аллахха шукур, ма бюгюннгю кюнде адетле бизде къыз чыкъгъан заманда, киеу кёргюзтген заманда, ма ол адетле, аладыла да миллетибизни тамырлары. Бюгюннгю кюнде ала да унутулмайын, сора ол башха миллетле да бери келгенле. Къайдам, ма бюгюннгю кюнде Краснодардан, Ставропольдан, Луганскийден, Крымдан келген къонакъла да къарап адетлерибизге сейирсинип, кеслери да айтып, ма быллай адетле эртдеден келлик эле аталадан, ата-бабаладан деп. Бизге да айтып, Аллахха шукур, ма бюгюннгю кюнде ма ол адетлени барысын да тутуп, барысын да, хар адетни магъанасын айтып, ол себепли миллетни, ну, миллет да этген, къайдам, ол спорт бла культура, а культураны, къайдам, магъанасы, не заты, тамыры, ол адетлени, затны бузмайын, ма бюгюннгю кюннге дери бардыргъаныбызны бюгюннгю кюнде да, Аллахха шукур. Быллай иш Шимал Кавказда эмда Эресейни жеринде мамырлыкъны, рахатлыкъны орнатыргъа себеп болады. Краснодар край, Астрахань область, Луганский, бютеу Шимал Кавказны регионлары бары да Эресейде шохлукъ жашагъанын кёргюзедиле. Келген миллет хар халкъны ариу ашхы адетлерин суратлагъан затлагъа уллу эс бёлюп къарадыла. Айтыргъа, Къарачай-Черкес Республиканы хар району кесича бирер сейир кёрмючню жыйылгъанлагъа тежеди. Жауорунну юсюнден не айтырыкъбыз? Жауорунну эр киши юлюшдю, бу тамада юлюш, айтыргъа. Тамада юлюшден сора да, ма, къурманлыкъ болса, жыйын болсун, къууанч болсун. Дагъыда энди Аллах кери этсин ёлюмден. Бушуу кюнлеринде да къой кесилмей болмайды. Аллай затланы юсюнде да тепсиге салыннган сагъатда, юлюшлеге юлюшюннген сагъатда, тамаданы аллына салыннганды жауорун. Бу къойну юсюнде жауорунда, ма бу жауорун тамаданы сыйлагъан, сыйы берген аллай юлюшдю. Бютеу миллетлени миллетликлерин кёргюзтген тили бла адетлеридиле. Алайды да, сора биз тилни да, адетни да тутаргъа излейбиз. Миллетни эм белгили адетлерини бириди ма бу адет. Сора биз жыл сайын кёргюзтген адетлерибизни да, бу адетни да миллетибизни адетлери къалсынла, бир джылдан бир джылгъа, бир тёлюден бир тёлюге кёчюп барсын деп, бу адетни бир да бек керекли адетге санап, бир да бек сыйлы адетге санап, аны ючюн алгъанбыз бюгюн муну кёргюзтюрге. Джыл сайын, джыл сайын да алай кюрешебиз. Сайлагъан сагъатыбызда, къайсы адетни кёргюзтейик деген сагъатыбызда, турсун деген адетлерибизни кёргюзтебиз. Къарачай миллетни миллетлигин тутар ючюн тилибиз бла адетлерибиз турсунла деп кёргюзтебиз. Хар арбаз бурун замандача кёрюне эди. Нек десенг, эрттеги адетлерибиз тас болмаз ючюн, джаш тёлю билир ючюн аны ариу джасагъан эдиле. Биз Къарачай районну арбазында тохтадыкъ. Бюгюн ма былайда, аламат фестивальда бизни миллетибизни, башха миллетлени да эрттеден келген буруннгу ашхы ариу адетлерин кёргюздюле. Ишексиз да, бизни миллетибиз эрттеден да ариу адетлери бла белгилиди. Аланы бириди бюгюн къыз чыкъгъан адетни кёргюзюу. Къарачай район ма бюгюн миллетибизни эрттеги ашхы ариу адетлерини бирин кёргюздю. Кесигиз кёргенигизча, мени къолумдагъы ол къоз бёркдю. Ол не зат белгилегенди? Келген келиннге берекет бла келгенлери, джашны джанындан огъур бла келгенлерин, насып богъанын, богъан игиликни, ашхылыкъны теджегенлери ма бу къоз бёрк белгилегенди. Миллетибизни ашхы адетлери тас болмасынла, алан халкъыбыз мындан ары да джарыгъанлай, джашнагъанлай джашасын. Халкечлени Зумрат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джайгъы чиллени исси кюнлери кеслерин кёргюзедиле. Гидрометцентр билдиргеннге кёре, июль айны ахырына дери иссилик сакъланады. Бюгюн кюндюз орта тергеу бла 28-30 градусха дери чыгъарыкъды. Кече да 18-20 градус боллукъду. Тау районлада кюн булутлуду, салкъынды. 26-27 градус болса да, кечеси 18-20 градусха дери тюшерикди. Кюн ортадан сора аз джауум джауарыкъды. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде элледе хауаны иссилиги 33-35 градусха дери чыгъарыкъды. Кечеси уа 20-22 градусха дери тёбен тюшюп, бир кесек салкъын боллукъду. Кюнню иссилиги кюнден кюннге ёсюп, 40 градусдан атларыкъды. Аны себепли МЧС-ни къуллукъчулары адамланы сакълыкъгъа чакъыра, артыкъ да бек сабийлеге сакъ болурларын излейдиле.